Sraith Pictiúr ever a hocht. An Fhoireann ag Cruthú go hiontach. Lá amhain tháinig mis agus mo chara líam póster ar an bhalla in aice leis an phríomh goras. Bhí an scoil ag géirí imreoirí nua iomana. Thocraí muid ar chriail a bhainteas. Dúirt an tréanálaí go méabhairíonn tréanáil cruaí a dhéanamh, ga sa teacht an tar éis na scoile. Thosaí muid ag tréanáil go cruaí. Déirí muid níos fearr. Bhí an tréanálaí iontach sásta linn. Dúirt sé go raibh muid ag obair go maith an bhliain ar fad. Faoi dhearú, tháinig an lá mór, agus thóg bosanna na daltaí go dtí an cluiche ar a dó a chlog. Win Colliste óan an craobh. Rinne líam job maith mar captain. D'ardaigh sé an corn suas san air. Bhí sketchamíní ar gach duine. Bhfuil an príomhide an Fhoireann, ggó sé chomh-gardas linn. Dúirt sé go raibh muid go hiontach agus go mbeadh cóisiir sa scoil an oíche sin chun ceilearú.